ma näen siin ju küülikut , eks ? jaa . et sina hakkad siis tegelema küülikuga , on ju , siis anna mulle ka juhised kätte , mis ma siin niisama ikka kõrval seisan ja seletan , et teeks pigem ikka, midagi . palun koori ja hakke hästi peeneks , üks selline , vot see sibul on väga hea . siis kukeseened ja sibul ja küülikuliha läheb siis täidiseks , et see küülik on nüüd selline rohusööja loom , et tema muudkui mäletseb ja temal tekib selline korralik lopendav kõht . ta peab ju kuhugi selle rohu kõik ära mahutama . ja kui sa nüüd tahad küülikut näiteks autada kodus , siis tihtipeale noh , kints on väga hea söömiseks , siin selja peal on tal filee , see on hea söömiseks , aga need kõhuäärad on nagu natukese nätsked või sellist , noh , kuidagi nagu ei ole toidu sees mõnusad niisama . ja siis ma ükskord leiutasin , et mida neist kõhuäärtest teha . nii et kui me need kõhuäärad praegu siit ära lõikame , siis nendest saab kena rulaadi ümbrismaterjali . nii , nüüd ma võtsin tal ka esimesed koivad küljest . ja näed , nüüd mul jääb selline keskmine rümp siia . nii , aga nüüd meil on vaja kätte saada see kõhuäär . ja see , millest tegelikult ju me teeme selle rulaadi , eks . näed , vaata , selline lapakas on ta . ja ta on natukese nagu nätske , et kui sa paned ta lihtsalt hauduma , siis ta ei ole nagu suurem asi seal . et aga nüüd näed , ma hakkan nüüd eraldama teda niimoodi , et siin on filee kahel pool ja ma pean saama selle noaga niimoodi otsapidi selle kõhuääre ja filee vahele . siis me saame ta ilusti kätte . annan sulle need neerud ka sinna praegu hautamiseks , eks ole . viska neerud ka hulka . et näe , viska natukese seda küülikurasva sinna . mulle tundub , et meil on siin nüüd nad piisavalt kuuma saanud , et ma panen nad siia kaussi ära , eks . ja kas need fileetükikesed lähevad niimoodi , nagu nad on , neid ei pea läbi praegu ? Nad lähevad niisama lihtsalt ja no tegelikult , eks kehtib siin ka see vana hea kuldreegel , et kui täidises midagi praed eelnevalt ära , siis see praetud asi peab maha jahtuma ja siis lisad liha juurde , toore liha . aga mis täidis see on ilma munata ? jaa , munakene . Viskame siia muna hulka . sul on siin muna täitsa olemas . munakene , natukese , ütleme , et üks supilusika täis või vähemgi veel rõskakoort . ja soolapipart muidugi . vale siia sort supile . paneme  ja natukese tahendamiseks , ei pea , aga võib panna riivsaia . nii , ma siis hakkan seda rulaadikest kokku panema . sinepiga ma määrin selle küüliku seestpoolt ära , sellepärast et mulle tundub , et see sinep annab talle , sellele muidu mahedale küülikule natukese särtsu juurde . ja nüüd see täidis siia peale võib täiesti rahulikult kätega panna . Võimalik , et seda täidist jääb isegi natuke üle , siis täidise võib mõnes väikses vormis veel eraldi ära küpsetada , saab väikese nagu patee või sellise lihavormikese veel sinna juurde , on ju . kas sa kasutad täitsa tavalist nööri , see on selline käsitöönöör ? mul on selline , vanasti , mina mäletan , vanaema nimetas seda iiriseks , et ma seon ta otsast kinni . nii , ja nüüd hakkan niimoodi vaikselt teda rullima , see on ka nagu käsitöötund , vaata . tuleb kooliaeg meelde  täidis paisub , et seda peab ka kindlasti jälgima , et seda rulaadi väga täis ei topi , sest täidis küpsemisel paisub . ja kui tal on riivsai sees , siis see riivsai ju võtab seda vedelikku endasse . mina viskan siia poti põhja mõned porgandid , siis jupikese varssellerit . Paneme mõned kadakamarjad ka , mu meelest annab see natuke jumet . nii , siis loorberilehte . nii , mõned pipraterad ka . ja nüüd selle poti põhja peale tõsta siia need lihad , lihatükid . nii , kuivakesed . kui kaua umbes peaks hautama ? no tegelikult sellele rulaadile piisab isegi mingist 40 minutist , aga siis need ülejäänud koivad võiksid võib-olla natuke veel olla . Läheks ikka korralikult pehmeks ja . tore on siis , kui see liha lööb kontidelt lahti , ilma et me peame tema peale häält tõstma lauas . siis ahjust välja võttes jahutame ta maha , pane siia näiteks . väga hea , just . tüümiani ka natukese on ju ? tüümiani ma enne unustasin juba peaaegu . väga meeleolukas . tüümian peale . ahju . gaas kõige peale . gaas kõige peale . ahju ja temperatuur võiks olla ? no paneme 170 , et see ei pea nii madalal küpsema .